Selamat siang Bu, dengan Ibu siapa? Siang, Ibu Laila. Perkenalkan, saya Agus Sipalviati yang bertugas hari ini. Apa ada yang perlu dibantu Bu? Ini Mbak, anak saya batuk. Ini pertama kalinya punya anak, jadi masih bingung mau gimana. Oh seperti itu, nanti sebelum pemeriksaan saya memberikan pertanyaan mengenai kondisi anak Ibu yang tujuannya itu untuk mengetahui yang sedang dialami anak Ibu atau yang diderita anak Ibu. Batuknya itu bagaimana dan seperti apa? Apa Ibu mengerti? Ya, Baik, saya mulai ya Bu. Baik Bu, namanya siapa? namanya Denny, Umur berapa Bu? 7 bulan. Keluhannya apa? Batuk, pilek, lalu nafsu makannya menurun. Apakah mengalami muntah-muntah apa tidak? Tidak, Terus biasanya sehari-hari makannya apa saja? makannya bubur tim, tapi sekarang nafsu makannya sudah menurun. Oh seperti itu. Bu, pertanyaannya ini sudah selesai. Selanjutnya ke pemeriksaan ya. Ya, Permisi ya Bu. ini saya di sini apa ikut? Ibu ikut saja. Cek suhu terlebih dahulu. Bu, suhunya 37 derajat ya. Ya, terus Ibu, suhunya ini lumayan tinggi ya, 37 derajat. Terus pernafasannya ini 25 kali per menit. Itu agak sesak ya Bu. Terus tarikan dinding dadanya normal. Terus ini saya berikan obat ya Bu. Untuk tujuannya itu untuk melegakan tenggorokan dan kerja batuk. Saya ambilkan terlebih dahulu ya. Ya. Ibu, ini obatnya diminum 3 kali satu hari. Ya Mbak, mengerti ya Bu. Terus nanti kalau lebih dari 3 minggu masih batuk atau belum sembuh itu nanti dirujuk ke rumah sakit. Ibu kesini ya. Terus jangan lupa ini diminumkan obatnya. Dan untuk makanan anak ini, ibu bisa beri bubur pada anak yang agak lembek ya Bu. ya terus. Dan kalau bisa itu diberi ASI dari susu ibu. Ya, Sudah Bu, itu saja. terima kasih Sus. Ya, sama-sama.